Jotono no phung kaham. Chwng tini phungni haino hai wnglai tongo. Omo kaisa town oroni no. Hindi bai mang se swijak hwnkhe ba aswk busi maliya tamo rok swijak. Hai se, sen loge raga tik tongo, tini khe pant kanwi nokhorjak. Pura. Bo sudu wansugwi tongo, tamsing khe mo Khumulwng phaigana, phaigana hinwi. Thana muchung kha Khumulwngo, nogo bo thana muchung kha. Hai phano chini je naharmung je wansukmani abo success khlaiya sa thangya. Hambai, hinkhe norok borok jotono khwnai tong khna, dakatik message rwmani, bobo nogo boni chwrairokno khatangjak kha. Hinkhe khatangnani nungkok, tamoni hwnmale mas kaisani bara wng thangkha. Hinkhe hai phano chwng chini himung se paiya hwnkhe ba, je Agartala to Delhi paidal yatra ni phaimani o lam him botok se paiya hwnkhe ba, chwng khatang lai phano omo hai kheno ma tong lai jao. Satung no satung hinya, watwi no watwi hinya. Hadlwi no hadlwi hinya, chamung no chamung hinya kheno chwng himlai tongjao. Norok borok jotoni hamjakma bai, joto borokni surimung bai no chwng tini Bihari area o himwi tongkho. Hinkhe tai kaisa paithaiya, jotono no chini team ni hoite hamjakma tai khulumung yapharo, tamoni himala norok je chwngno lama rogo chubai phaimani, chubai rohormani, je charwi khanwi rohormani, omorokno chwng jibono phano pokya. Chini bwkhao chwng poito khai tongnai, omo kaisa historic eba omo kaisa mangpili eba omo kaisa muito tongjaknai. Tamoni himale tei kaisa o live ni bisingtwi ang message rwnani muchugo. Yang Bihar rogo norok kwbangma social media rogo no nukkhna. Yang Bihar rogo hwnkhe tai saimiya borok rogo, yang Bihar rogo khe chwrai rokno safety tunani nango. Je kunu somoyo nongni chwrai bwsa rokno tabuk khe sikok, chwrai bwsa sikok hinwi phaigoka. Ang ani WhatsApp o kwbangma koyekta no nainai ang share khaikha. Omono norok chengra hinwi ta chongdi, omo kubui kubui se. Tamoni hwnle sikok bangwi tongkha, haini bagwi chini Tripura ni joto lukurokno, chini North East ni joto lukurokno, chini Tiprasa, chini dopha, jotono kaisa koimung, kaisa message, kaisa saklaimung, norok sotorko tongdi, jotono jani ja chwrai bwsarokno twinai lama ramtwrwngo ta rohordi haino. Tamoni hwnle bo somoyo Ishwar hai ta khai tong, bo somoyo sabo tamo wngya abo Ishwar se sai mano, chwng to sai maya. Hai phano kaisa sotorko tong hwnkhe joto samungni no kaisa safe tongo hinwi nai ang mone khaio, ang uansogo. Hwnkhe chini loge tei khoroksa phaijak Khumulwngni no, bono bo ang kok sana bagwi nai. Boni message Khumulwngni chini Tiprasa rokno tamo message rwnani muchung? Jotono no phung kaham. Chwng Delhi pedal himna hinwi je swmai tangmani obono fulfill khaina bagwi tabuk phano himlai tongkho. Tini kisisa late wngkha, o girja rok tongwi kisa surilaiwi ongkhorlaikha. Tabuk chwng himlaijak lamao. Kisa sori khe belkha, o chamung rok miliya gothokya bagwi. Hai phano hama tongsak kle chwng je swmai tangjak abo fulfill khainani bagwi tabuk swk jora twi himlai tongkho. Aswkno hambai jotono, norokbo suridi chini bagwi. Aswkno hambai. Bisi kok rok saimaya yago poja gwnang bagwi. Norok khna khna chwng tabuk tiffin rok de manno swngwi tongo. Tiffin rok de sai mano, phiya ba yang Bihar o khe misti aswk khe chao ta. Oma, oma, misti nungmang tongo de. Misti nungmang, nungmang se akai thangkha. Haikhe tamoni mala ang to teibo kwtwi chaimiya. Ang misti dulsa pindo se chaimiya jat borok se. Hingke tini khe kisa samung saimaya kho. Bomo hai mano. Kwtwi sara kono kwrwi hai se. Ano bono nai je. Kwtwi sara kono kwrwi hai se. Hambai, chwng tiffin khailai gana.